Bon, intencion ta awor aki, manera bo sa, tin un scarsedad di vehiculo enorme den cuerpo policial. Anto nos a bin cu e grupo cu tin, e gruponan di e diferente departamentonan cu tin e scarsedad y pa meneer Cooper splica cu loke el a splica nos telefonicamente awe meinta cu pais no tin cen pa huur auto. Dus e ora ey pa pais sa cu e hecho cu no tin vehiculo bo no por haña trabou. Nos ta papiando di mes seis pa shete diferente pero mi ta kere na caminda tur lo yega paso ta e scarsedad ta completo den e cuerpo. No tin vehiculo na drechi pa e agente policial pasa su trabou kuné. Pero ta un caminda cu bo no por mas. Ke men di si loke bo ta tin, bo ta kita nan, anto hende ta por traha na pia. Des ora ki gobierno tin ku asumi su responsabilidat. Responsabilidat final ei ta den man di gobierno. Lamentablemente. No, nos no ta den welga. Nos hendenan a bisa ku nos pasobra no tin outo pa traha kuné. Entonces ora nos ta pendiente pa e gobierno disidí ki direkshon e ta bai. Lógicamente nan no por kore riba nan baiskel na pia, dus na momento ku tin outo nan ta kla pa traha mesora. No, nos a purba splika e situashon, Meneer Cooper ta splika di su banda ku pais no tin sèn. Anto mi bior bo yega esaki miembro ke ta splik'é ku ei por tenta komprondé mesora. Anto ta bon e ora ku mandatarionan mes splika e situashon. Anto esei nos ta pendiente pa señor Cooper bin splika. Nos no ke bai den ku dos tres hende. Laga e grupo afó ta bon ku e mes bin bin splika pasobra ta hendenan polisial tin aki afó. Ke men di, Niun hende mester tin miedu di mi papia ku nan. Korekto, nos a yega entra nos a kai den shòk. Pero ya, nos ta preokupá, nos ta pendiente pa señor Cooper bin pafó bin splika.